Aduh, yayang aduh, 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 yayang gatel pol. Aduh, kesurupan, kesurupan, Bang, kesurupan. Kenapa lu? Kenapa? Ada dia lampir. Lu kan gua bilang perawatan, perawatan. Gua mau ada, ya lu nggak merasa. Tuh gigit, gigit tuh merasa. Oh, kamu kalau bopeng-bopeng. Bini lu digeret. Itu. Pegangan ikut hilang. Oh, ini hilang, Mbak. Iya tadi ngeceling. Lu kondangan di mana? Lah kok ketemu? Lu pulang gua dateng katanya lu. Makanan udah habis, makanan mau dia semua ya. Iya. Telur. Telur mana? Telur banyak banget itu. Telur ada atuh gua bagi 12 kan. Lu aja terlambat. Belum undang. Hah? Hmm? Bukan dong lu ini. Cewek, ini cakep banget. Ya itu, tadinya mah buluk. Oh, kok bisa? Nungging aja keluar malam. Itu bisa begitu gimana kinclong? Apa? Perawatan. Iya. Yang penting mah gitu. Iya. Perawatan. Itu keren loh. Nih nggak percaya cium. Mau nyerobot aja lu. Ada suruh cium. Gua cumi lu. Udah pulang ah. Males gua ngobrol sama ikan kere. Borangan. Lu denger nggak? Apa kata Omeng? Iya, Yayang. Perawatan. Iya, Yang makanya begitu banget sih muka lu. Ya makanya nyongnya dimodali lah. Modalin apa itu uang yang di sumur? Ya kok gitu operasi. Yang bawa kasur galak. Tahu nama lu yang ambil duit gua simpen-simpenan gua. Iya, pengen nyayunnya kayak gitu, cantik. Gimana caranya? Terserah lu, lu kan tahu. Ayo operasi. Ya, operasi ya. Terserah lu. Ayo pulang. Ah, ya ya. Lu tahu-tahu aja lu. Lah, nyongnya seneng banget sekarang ini udah cantik kayak istrinya itu, Mama Komeng. Oh ya karet ya. Apa nyongnya ayu banget ya nyong. Apa sih? Cantik banget. Oh iya iya, lu mah buset dah. Ah iya, yang mau udah nikah sama nyong lama banget masih nggak ngerti-ngerti. Waduh, guyur aja udah kayak air terjun. Hah? Kenapa? Udah buat cewek baru lah. Wah, kagak kenalin ini. Ini bokin gue. Wah. Bokin gue. Operasi. Panglik ya karo nyong. Aduh, omongannya nggak berubah. Iya. Omongan sih nggak bisa dioperasi. Panglik ya karo nyong. Ya yang aja kayak gue. Apa sih? Ah, tenang aja lu mah. Lu dikata lupis. Ah, enggak lah gua. Tadi katanya jangan kayak kue. Bukan ya. Gitu. Oh, jangan gitu. Lah, kok nggak nyambung. Boleh tuh. Dagunya udah manis dari sekarang. Ya. Operasi. Operasi. Murah. Ada duit? Ya nggak sampai juta-jutaan. Kalau orang biasa juta-jutaan mah nggak sampai jual tanah. Gua nggak ngomong operasi sebenarnya. Perawatan. Nah, tapi itu bagus. Malah lebih bagus. Bagus lihat aja dulu. Ayu kan. Ayu. Ayu kayak motor. Ah, aduh. Aduh, aduh, Gua sih cuman. Aduh. Aduh. Yayangnya, aduh, aduh, gitu. Aduh, yayangnya, aduh, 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 yayangnya, gatel pol. Aduh, kesurupan, kesurupan, Bang, kesurupan. Kenapa lu? Kenapa? Ada dia lampir. Lu kan gua bilang perawatan, perawatan. Gua mau ada, ya lu nggak merasa. Tuh gigit, gigit tuh merasa. Oh, kamu kalau bopeng-bopeng. Cewek matre, ke laut aja. Maksudnya apa sih tuh? Saya juga kurang ngerti tuh. Kalau cewek matre dibawa ke laut bisa tambah matre. Kalau dia naik kapal pesiar, ah, saya bingung. Ngapain sih dia ke laut? Coba lihat nih, nih sketsanya nih. Cewek matre. Ada fotonya doang, orang kaya nempel pakai solasi. Wow, wow. Udah sini. Teriak-teriak mulu. Gua lagi nungguin. Nungguin siapa? Itu masak tom yum. Iya itu kayak di restoran-restoran. Sendirian baik nih. Dua. Sama siapa? Ini kompor tom yum. Gua nanya lah. Romana lagi kusut banget, nggak sih? Ini rumah Kenapa rumah kan gede ini? udah gede. Iya terus Lagi ngurusin warisan. Warisan buat bagi-bagi gitu. Iya, bapak gua kan lagi nggak ada. Kemana? Ke rumah adeknya. Itu urusan warisan kemana? Kan katanya kalau udah nggak ada harus Lah ngomongin dia mah kan warisan. pergi ke rumah adeknya bukan meninggal. Gitu ya? Ya iya gimana sih ah, udah gede. Berarti salah gua ya. Iya salah. Gua mana udah ke Kemana kelurahan? kantor pusat, Kantor pusat mana? Pusat bencana alam. Wah itu malah. Akte pembuat akte gitu. Akte notaris. Iya, jabat buat akte tanah gitu. Baru bisa dipecah belah tuh warisan. Oh gitu. Ya, iya. Lu paham banget. Lah gua kan calo. Pantes lu. Iya. Ngomong nih, ngomong curhat sama lu. Curhat apaan? Udah matang. Belum. Habis gua kalau mau belanja beli gado-gado warung situ aja. Pomina. Iya, beli Kenapa? gado-gado doang 3 juta. Lah kok bisa? Nah, ini bilang Isinya apanya yang apa? mahal? Ini yang mahal kacang tanahnya katanya Kalau gitu. kacang tanah kan murah, sekilo paling 12.000. Tanahnya tanah sengketa. Ya boleh jadi cuma bekali. Ya, makanya jadi mahal itu kali. Nah, gitu. Udah deh, lupain nih, jangan nggak usah ditungguin. Gue mau curhat soal cewek gue. Cewek gue mau ngajak jalan-jalan ke mall. Kan lo tahu di mall barangnya mahal-mahal. Heh. Nah duit gue cekak, cuma 200.000. Nggak usah napas dong kalau cekak. Jadi cekek. Emang cuma segitu-segitunya, orang ada lagi. Oh gitu. Iya, gue bingung. Tapi kalau cewek gue belanja yang ono. Duit gue sementara 200.000. Terus gue bagaimana? Triknya nih. Nemu. Nemu emang duit. Ada idenya. Nah, gini aja. Gimana? Lu mau ngobrol? Ya gue mau dengerin. Dengerin lu, kuping lu udah rusak segini nggak denger. Maksudnya biar nyerep. Nyerep-nyerep gimana? Lu orang udah kanebo. Kalau lu mau nggak malu, masuk ke mallnya sekitar jam 11. Itu mau udah tutup. Tutup. Kan batasnya jam 9 ke 9 lewat dikit udah tutup, mall udah beberes. Ya udah jalan itu. Maghrib. Habis maghrib ya, masih buka tuh. Masih buka. Mall situ lah. Masuk. Masuk. Kalau tuh cewek udah milih baju yang kira-kira lo nggak sanggup bayar ya. Harganya? Iya harganya. Lo lempar. Duit ogut nih. Iya, masa mau duit orang PLN? Kagak gitu ya. Ya makanya. Yang 200 tadi. Ya berapa aja. Iya. Lempar. Cok. Bilang sama cewek lo, ada duit. Ya pasti dia ngeliat tuh. Oh, nongok dia. Nongok. Lu belaga, lu injek. Itu duit. Orang PLN. Situ mulu sih lu. Lu ngajakin ngobrol situ lagi, situ lagi. Duit. Duitnya. Lu injek. Injek. Terus? Set. Dia kan ngeliat tuh. Iya. Lu ambil. Ambil. Iya. Ambil. Pasti tuh ceweknya ngomong, ambil aja bang, buat tambahan beli baju. Iya. Kantongin lagi. Iya. Nggak kemana-mana kan duitnya. Iya bener. Udah bang, kita pindah. Oh, pasti tinggal Iya jadi kan? pindah. Kalau nggak kan orang ada yang ngakuin tuh duit. Iya. Pindah. Nggak jadi beli baju Nggak kan? jadi, selamat. Udah begitu aja. Oh begitu ya? Iya. Oke, selamat kalau begitu. Mari pakai dipilih-pilih nih koleksi terbarunya dari distro kita. Ini lagi diskon. Itu harganya 99.900. Jas warna hitam. Tunggu dulu. Kenapa lu, Mbak? Maaf ya, Mbak Kek, di sini nggak sedia baju buat anak-anak. Barangan lu! Bokis buat cewek gua! Maaf, maaf, Mas. Tenang aja saya. Ya, banyak udah pasti kelihatan. Yang mana? Yang ini. Itu. Silakan, bagus ya. Iya, Mbak, yang ini. No Mbak, no. Yang no, no. Dia pada Iya, bagus nanya ya. yang robeng-robeng kayak begitu no Mbak. Mbak, no. Yang Ini robeng-robeng. keren ini warnanya, ini warna merah. Udah. Nanti aja, Mbak ya. Makasih ya. Eh, enggak sih, Dak, ini enggak jadi. Lihat keren-keren kayaknya ya. Silakan, silakan. Aduh. Bang, bang. Manggil saya. Ya.